Babaingi Akenya mucii munene jwa Nairobi ni batariritie kuuma kwa uturo niuntu mwaka juju batiumbite gukunguira thigunku ja withire. Baingi ni baremi gwikinyia maturene kuumania na kwaga ngarama, na aria kinya biashara inyingi itindite ciingi. Nabo mandereba na ene matatu ni bonanitie kurega kung'anirwa kwao ni kwaga agendi. Anthony Kathenya nacio tariria. Barabara ja muji wa Nairobi, Akenya baingi bakiumagira gukunguira mambura ma thigunku ya mwaka uju wa 2024. Biashara nyingi ya muji wa Nairobi, muthenya umwe itindite ji mpinge, aitha kiri ende banini ba barabarani, umri lali ntuku nene ni ya kiguni kinene kibo. Biashara a Nairobi nkwona i sawa, na itukuita ngugi na amani, na biashara ni cikite o bubwega, nontu antu gusherekea guciarwa kwa Jesu Kristo tawe mwonokia wetu. Kuringana na Akenya baingi baria barari barabarani jia muji jwa Nairobi, thigunku ya mwaka uju ti ya gikeno kinene, bubu bukiretagwa ni wagi bwa mbeca, buria buretetwe ni ari mbume ya muturire, untu buria butumite baingi bagukunguira thigunku ya mwaka uju a muji wa Nairobi. Watu saa hii, watu wengi hawaenda nyumbani. Watu wale wameenda nyumbani ni wachache, na tunaweza sema, juu ukiwauliza sana wanasema maisha ni gumu. Juu wanasema serikali imewakalia nini, taxes za nini, ushuru nini, iko juu. Mwaka yu, Christmas kia mwaka yu, gitibui uraya ya kia mwaka muthiru, nontu bwa gwithira into bionthe biri uru mono, na tukiromba president yetu akaomba utwinamiria, no mantu agathongoma mantu abu mono. Ndi Nairobi, lakini nya kulingana na uria nkuigua nau mucii nkuringirwa thimu, mantu jatibui. Ii, nontu bwa kwithira thaa ii uchumi buri uru mono. Nkilinganisha last year, biashara iri nthi mono. Last year kwari a ngugi, lakini thaa ii kulingana na uchumi bubwiku, biashara iri nthi kabisa, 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 kabisa. Tuti compare na last year. Last year na miaka ingi nyuma nyuma ikwithirite kwina ngugi inyingi, lakini thaa ii. Amwe noguo kagita gaka, etithia ba matatu a muji wa Nairobi, mono mono iria ikwerekera Meru, bariuga thigunku ya mwaka uju ni nthuku, na Akenya baingi batathi miji, untu buria bakuuga buretetwe ni ari mbume ya muturire. Saa hii tumeona hata kuanzia asubuhi 20, tulikuwa tunatarajia watu 24. 24, 25, tulikuwa tunatarajia watu wengi, lakini kuanzia 23, 24, 25, hakuna watu. Naweza angalia mambo ya mwananchi wa kawaida. Juu Nairobi, mwananchi wa kawaida ndio, Nairobi, mwananchi wa kawaida ndio wako watu wengi. The reason ya antu batikwina mana, nini, mana reserve ire ikwithira nontu antu baingi ba Kenya, antu gutina mbia. In simple, gutina mbeca. Na antu baingi batikwona haja ya gwita Christmas. Mpaka watuka bari ona Nairobi, basherekee nao nontu kwina maitha, kwina ma 2000 na muntu nako atiku afford. Ikuringana nao economy ikinyite. Ene matatu, fuel iri high kidogo. Na inya tutikwirwa mono ri muntu akuria 2000, ena Mamiru. Whereas amenyerete kuria ciringi 1000 na ciringi 800. Ukolewa? Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.